Ahora vamos a comer. Creo que me voy a hacer unos pequeñitos en el air fryer. Oh my God. Estos. A ver si así. Ay. No puedo. No entiendo, he estado grabando sin luz. Ahora sí. Voy a mostrarles mi asterix. Soy muy pegado, ya va. Aquí más abajito. Me hice, ¿qué me hice? Me hice unos pequeños de quesitos. Huelen deliciosos. Me había hecho un yogur griego con granola. Y me hice un café. Se supone que es de coconut flavor. Creo que está rico, pero le pondría lechita o crema, pero no tengo. Vamos a probar estos pequeñitos. Oh my God. Súper delicioso. Y de yogur. Desayuno aprobado. Demasiado deli. Le coloqué al café un poquito de sugar with cinnamon. Porque sí está un poquito fuerte el café. Ahora sí, probémoslo. No tengo deli.